Сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ боху Къуръан чохь, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله يحب المتوكلين. Сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш волчу АллахӀана шега берзина болуш болу нах чӀогӀа дукха беза цунна. Царах къинхетам бо цо, комаьрша ву и цаьрца. Вай элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: من انقطع إلى الله عز وجل كفاه الله تعالى كل مؤنة ورزقه من حيث لا يحتسب. Нагахь санна и тевжина велахь а, Деле тевжина велахь муьлхха лай а, иза оцу АллахӀца юкъаметтиг кхочуш велахь, иза цу Деле вирзина и велахь, доьхург ша массо а хенахь чохь АллахӀера бен дика болх боцу хууш, шен ойла ерзийна волуш волу стаг а, иза а сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ вуьтур ма вац цо дуьнен чохь, цунна беркат деллий бен, рицкъанехь и сов ваьккхиний бен вуьтур ма вац иза, цуьнан дог уггар хьалха теша а тешна, оцу Делаца хоттаделла хилчахьана, баккъала а, дерриге а хьал луш верг а, товжа меттиг оцу Делера буй, цуьнан дег чуьра дуьйна хьал хиъчахьана. Нагахь санна, ومن انقطع إلى الدنيا وكله الله إليها. Нагахь санна и лай а дуьненан хӀумане верза иза, хӀокхул хьардаьккхича хӀокхунах и хир ду, хӀокхо и дийр ду суна, цуьнца цхьаьна хӀокхул дӀаволалур ву со, бохуш, а деа дуьненан ойлан тӀе и шен луш верг мила ву, ша дӀавохуьйтург мила ву, ша латтаварг мила ву, и дицдина цо, оцу дуьненан хӀумано шадерг шен дӀанисдо а моьттуш а, деа и цу дуьненан хӀуманна тӀехь и виснехь а, АллахӀ цу тӀехь вуьтур ву и боху. АллахӀ цу тӀехь вуьтур ву и ша лехначу тӀехь а. Амма, масала, цхьа стаг ву, муьлхачу хьолехь хир ву аьлча, оцу стаге тера хир ву иза, цхьа беха неӀ эца воьдуш ву и стаг, беха бу и неӀ а, масийтта кӀирне болийла иза, бетте болийла иза, амма эрна аренашкахула дӀаваха веза цуьнан адам тӀекхочуш доццушехь, ша хьаэцна цо цхьа мохь шен новкъа баха. Мохь хьаэцна, цуьнан ойла муха ю, оцу мохьца цхьаьна ша новкъа ваьлчахь, хӀокху метте кхаьчча оццул рицкъ тоьар ду шена, оццул кхаьчча иццул рицкъ тоьар ду бохуш. ДӀаваха новкъа а ваьлла, шена и рицкъ гулдина а, дӀаваьлла оцу новкъа юккъе ваханчу хенан чохь а, я лачкъадойла цунна иза, я дойла цунна иза, я акхаройш дуийла цуьнгара хьадаьккхина цхьана кепара рицкъанах а хаьдна, ваха меттиг а боцуш оцу меттехь а мацалла велларг ву иза. Амма шолгӀаниг а, цо шен ойла АллахӀана тӀе товжийна, рицкъ а бахьана ду новкъа доккхуш дерг а, амма товжам Делехь боцу, АллахӀ дӀа а кхачош ву ша, рицкъ луш верг Дела ву, оцу Далла тӀе тевжина ву-кх ша, Цо дина долуш долчу дика а, вонна реза а ву-кх ша аьлла, АллахӀе тевжина и новкъа валахь, цуьнан рицкъ хьа а, АллахӀ цунна цхьана кепара рицкъ ца луш, и тесна вуьтур ма вац. Тешна и хилчахьана, АллахӀ шена диканца бекхам бийр бу. Вай элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير». Нагахь санна шу дерза ма-деззара оцу Далла тӀедирзина, оцу АллахӀа шайна, аша цунна тӀе болх билличахь, цу АллахӀа шайна дика дийр дуй, цу Дала шайна дика дийр дуй, шу тешчахь, баккъала а оцу акхаро эӀан рицкъ муха ло, ша гӀаьттинчу хен чохь Ӏуьйранна цхьа а хӀума дац, цуьнан бен баьсса бу, цуьнан рицкъа а дац, кӀорнеш бетталш деттина Ӏаш ю, и эӀа тӀема а долий, доьдий цо цхьацца тала а толий, шена а ю цо, кӀорнешна а яхь. Оцу кеппара а шайн рицкъ доцуш шу тесна дуьтур ма дацара, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أصاب أهله خصاصة», нагахь санна шен охӀланехь болуш болчу оцу доьзална, уьш кегий болчу хенахь, царна моцалла еача тӀе, вайн тахана элча аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге ша дерг шера а долуш, бахам а болуш, цуьнан ша долу хӀума а долуш аьлла хета, хӀан-хӀа, цаьргахь моцаллин да уггар чӀогӀа хилла, халонан да уггар чӀогӀа хилла. Амма и моцал тӀехӀоьттинчу хен чохь, хало хӀоьттинчу хен чохь а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзале хӀун олуш хилла: «قوموا إلى الصلاة», дӀахӀитта ламазе, Делаца хоттуш шайн юкъаметтиг аьлла цо а, цул тӀаьхьа ала олуш: «بهذا أمرني ربي عز وجل», оцунца а Дала шена герга а вой, шега деха, шега товжа аьлла амар дина шена. Цундела и товжам а Далла тӀехь Деле ма безий хаа деза вайна. Цхьа муьлхха хало тӀехӀоьттича а, АллахӀ зуьйш лайна, цхьа а хало тӀехӀоттош йоций хаа деза вайна. Тахана вайна и неӀ лаха хало ду, вай Ӏехадала кийча ду, массо а кийча ду, вай ойланца дахаран некъаш дуста вай цхьана кепара, амма Дела цуьнан юкъаметтиг Цо ца дича хир дац иза, цуьнгара бен диканиг дан а дац, Цо ца делча рицкъ а хир дац, хало хӀоьттинчу меттехь вай зуьйш, Дала хӀоттийна юй, Дала хӀоттийна дуй и хьал аьлла, дегнаш а теш а, цу тӀехь дӀадаха вайна мелла а хало ду. Цундела вай ойла яьржина хуьлу, и ойла яьржина хилийта йиш яц. ХӀунда ду вайна хала? Вай ийманаш дуьзна доцу дела, тешам буьзна боцу дела, Делан царна ойла хӀоттаргахь. Цундела и тешам айа беза вай, уггара а, уггара а чӀогӀа хила безаш берг и тешам бу вайгахь. Ӏеламнаха аьлла, хӀун аьлла цара: «متى رضيت بالله وكيلا وجدت إلى كل خير سبيلا». Нагахь санна ахь векал лаьцна, Далла реза а хилла, оцу АллахӀца ахь ойла хӀоьттинехь а, массо а дикачу хӀуманна неӀарш ялур ма ю хьуна, аьлла цара. Хьайн ойла хӀоьттинехь, тӀаккха дикачу хӀуманна неӀарш ялур ма ю хьуна аьлла. Вайна ма хаьара, пайхамарш, тӀаккха пайхамарийн сахьабаш, авлияаш, Ӏеламнах, дикачу наха доӀа дича, церан доӀанна жоп сен луш ду? Дера ду уьш дегнаш АллахӀца цара хӀиттина дела. Вайна гена сен тоттуш ду? Вай дуьненан хӀуманца яа ойла хӀоьтту, меттаца дӀадеш дерг къамел хуьлу, цундела дег чуьра и доцу дера вай лелош берг неӀ цхьаъ болу дера, дехаран куьйгаш айинчу хенахь, ша дерг меттера деа дӀадоьду дера, вайна гена долу. Цундела церан неӀ хилла иза АллахӀца юкъаметтиг хӀоттаргахь, АллахӀе товжаргахь а. Вайна ма хаьара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайна юха-юха дийцина далийна ма ду иза, цӀерга кхосса валийначу хен чохь Джабраил-малик деана цу ИбрахӀим-пайхамарна. Цо хӀун аьлла цуьнга? Хьуна шегара хӀун гӀо оьшу аьлла хаттар дина цо. ХӀун гӀо оьшу аьлла хаттар дичахь а, цо хӀун аьлла оцу ИбрахӀим-пайхамар, Дела реза хуьлийла цунна? Ша хьо массо а товжучуьнга товжа волу ша, АллахӀера деза шен гӀо аьлла цо. Джабраил-пайхамар АллахӀа ницкъ белла ма дара, цо тӀам ластийчахь и цӀе дӀайиъ. Амма кхин а лакха, кховда везачу кховда лиира хьуна оцу ИбрахӀим-пайхамар, оцу меттехь сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волчу АллахӀа, я нар, аьлла, оцу цӀере тӀаккха амар дира: «كوني بردا وسلاما على إبراهيم». Хилалахь а оцу ИбрахӀиман томехь хилалахь а, шийла а хилалахь, и вага ма велахь, цунна чов ма елахь. И вистхиланчул тӀаьхьа вайна хезна а ду, цу цӀерга кхоьссича маьрша ара а велира и оцу цӀергара. А Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан товжар Деле хиларца, цуьнан цӀена товжам Делаца хиларца, кӀелхьара муха ваьккхира и ФирӀавн-паччахьна, кхин баха меттиг боцучу хен чохь, оцу хӀорда хьалха уьш дӀа а хӀиттинчу хенахь, тӀаьхьа уьш догӀуш эскар долчу хен чохь а, оцу адам ша и бану Исраилаш меттахбевллачу хен чохь, вайна тӀаьхьакхиъна ФирӀавн хӀаллакьхир ду-кх вай аьллачу хен чохь, оцу Муса-пайхамар аьллера: «كلا إن معي ربي سيهدين». ХӀан-хӀа, соьца Дела ву, Дела ву, оцу АллахӀа вай кӀелхьардохур ду аьлла. АллахӀ тешнера и хьамуш муьш болуш ахьа, ийман шен айа а айина, АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг хӀоьттира цо, оцу меттехь сийлахь волуш волчу АллахӀа цунна дина долуш долу гӀо а вай хезна ду, и АллахӀана тӀеверзинчул тӀаьхьа. И хӀорд беа а белла, уьш оцу хӀорда юьхьар чекхбевлла, юханеш талха а кхеттина, тӀаьхьавогӀуш волу ФирӀавн, цуьнца долу эскар хӀаллакдеш. Иштта а цӀена товжам хиларца царна АллахӀа доӀанна жоп луш хилла царна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчанна а шен цӀе а хилла, цу цӀерех цхьа цӀе иза Мутаваккил аьлла, АллахӀана тӀевирзинарг аьлла. Иза а цунна и цӀе ялар хьакъ йолуш цӀе а хилла, иза массо а хьолехь къахьегаргахь а, массо а хен чохь оцу АллахӀе доьхуш, оцу АллахӀе баккъала а шена ша долу хӀума хила йиш йолуш а рицкъан дерг, цунна тӀехь ца волуш, къинхетам бар а, адам нийсачу новкъа даккхар, ийманца, динца сов даккхар и доьхуш, иштта чекхваьлла ву иза. التوكل نصف الدين. И Далла тӀеверзар, и Деле товжар, и хӀун ду боху? Вай дӀалелош долу динна ах агӀо бу боху иза. Ах дакъа оцу динна и таваккул. Хьо цунна тӀеверзина хилчахь, диснарг шадерг къобалдар, ахь хьан дӀалелош дерг, ахь доьхуш дерг, кхочушдар а, дерриге а АллахӀа хьуна тӀаккха меттахӀоттош ду хьуна. ТӀаккха Ибн Къаййимас, Дела реза хуьлийла цунна, Дала къинхетам бойла цунна, цо аьлла: «من كان بالله أعرف كان التوكل عليه أقوى». АллахӀ цунна вовзаре тера оцу лайна, Дела вовзар хӀун ду? Далла гӀуллакх дар, Делах тешар совдалар ду иза. И вовзаре терра, كان التوكل عليه أقوى, и Далла тӀе верзар чӀогӀа а ма хир ду цунна. Цунна и Дела вовзаре терра, цу Ӏибадат, цу Ӏамал АллахӀана яре терра, тӀаккха а и АллахӀана тӀе верзар алсам ма хир ду цунна. Дан ма ду иза. Дала боху, بسم الله الرحمن الرحيم: «من يتق الله يجعل له مخرجا». ХӀокху меттехь дерг ду уггар коьрта лаца деза. Тахана цигахь Ӏеламнаха хӀун боху? فعل الشرط، جواب الشرط, и шиъ ду боху цигахь деанарг. Иза нагахь санна, масала, ахь хӀара дахь, тӀаккха хьуна хӀара хир ду хьуна. Ахь хӀара некъ бахь, хьо хӀокхе кхочур ву хьуна. А вайнаг хӀун ду? Суна хӀокхе кхача лаьа, хӀара некъ бан ца лаьа. Вай فعل الشرط дӀадоккхуш ду боху, хьалхара хила дезарг корта дӀабоккхуш бу боху, вайна дегӀ деза боху. ХӀан-хӀа, корта а боцуш дегӀ дӀа ца лела. Ахь цӀалхе хӀара некъ бан беза, хӀокху метте дӀакхача. И кхочуш болу меттиг ахь коьрта некъ бичи бен ца хуьлу. Цундела боху Дала: «من يتق الله», Делах хьо цӀалхе кхерахь, Дала бохург ахь дахь, хьо АллахӀана тӀе товжахь, тӀаккха лур ю хьуна цо مخرج, хьалхадогӀу меттиг. ТӀаккха лур ду хьан доӀанна жоп, тӀаккха лур ду хьуна дахаран рицкъ, тӀаккха лур ю хьуна маьршо, нагахь санна ахь хьалхара некъ кхочуш бахь. Цундела и уггар коьрта йолу меже ю тахана вай ларъе езаш ерг. Вай и коьрта меже лар ца еш, шолгӀа меже, сиха вайн цхьа хало еанчу хенахь, цхьа вон тӀе деанчу хенахь чохь, цу хенахь чохь АллахӀ дага а вогӀу, эга ма оьгу вай. Вайна и тӀера хало, сингаттам дӀа ма баьллина, цул тӀаьхьа вай дуккха хӀуманаш дицло. Амма коьрта дуьйна дахь а диц ца луш, и агӀо ларбан безаш бу вай. ТӀаккха оцу масаллина валийна Хьатимул Асам бохуш, иза воккха Ӏеламстаг хилла иза, цуьнан таваккул дуьйцуш, цуьнан Деле товжар дуьйцуш. Воккха Ӏеламстаг хилла иза, захид хилла иза, къахьегаргахь чӀогӀа а хилла иза, ша вуьйцуш, махка а тӀехь вуьйцуш а, нахана чӀогӀа дукха везаш стаг хилла иза, и таваккул чӀогӀа, Деле товжар чӀогӀа долуш хилла иза. Ткъа цуьнга хаттар дина хилла-кх, хьуна муха деана иза Делах кхерар аьлла. ТӀаккха цо таьӀна жоп дина, жоп делира боху, кхин муха делахь а ларвала хьожуш долуш долу хӀуманаш, и дийца-м хьожур ву ша аьлла, ша ларлуш дерг дахарехь диъ хӀума ду-кх аьлла. Иза муьлха ду хьуна аьлча, и рицкъ уггар хьалхарниг аьлла цо, и рицкъ луш верг Дела вуй хаьа шена, и Дала делла долуш долу рицкъ шена яздинарг кхин цхьаммо дӀаоьцур доций хаьа шена. Шена яздина долуш долу рицкъ нахана кхочур доций хаьа шена. ШолгӀаниг, ша Ӏамал ян гӀерта, амма тешна вац ша, ша йина йолуш йолу Ӏамал, и цӀенна кхочуш хилча чекхъяьлла, и Ӏамал цӀанъеш, кхидӀа а цӀанъеш дӀаваха гӀерта ша. ТӀаккха хаьа шена боху, хаьа шена валар гена доций хаьа шена. Валар веллачул тӀаьхьа а некъ беха буй хаьа шена. Оцу бехачу некъанна кечам баргахь цу тӀехь ойла яц ша. Дуккха кечам бан безий хаьа шена. ДоьалгӀаниг хаьа шена, أن الله مطلع علي. Шена хаьа, и сийлахь волуш волу АллахӀ шега хьоьжуш вуй массо а меттахь. Шена эхь хета дезий а хаьа цунах а, хьарам долуш долу хӀума, Ӏеса долуш долу хӀума, АллахӀ реза воцуш долу хӀума леладан хӀокху дуьнен чохь. И диъ хӀума лардан гӀерта ша. Иза доккха ниӀмат ма ду иза. И диъ хӀума лардеш хилчахьана адам цӀена ма хуьлу. Айша, Хьатимул Асам, Дела реза хуьлийла цунна, цуьнан Далла тӀе товжар муха дара хьуна аьлчахь а, иза чӀогӀа хьаьжжа дезаш, хьаьжцӀа ваха лууш вара иза, цига кхачаза вара иза, амма рицкъ дацара цуьнан, рицкъ кӀезиг дара, цӀахь а гӀийла дара хьал чӀогӀа, ша оццул воккха Ӏеламстаг волушехь. ТӀаккха марзо чӀогӀа яра, оцу цхьана дийнахь хьаьжцӀа бахана болуш болу нах гулбеллачу хенахь чохь а, цара и хьаьжцӀа долуш долу хьал дуьйцуш а, дукха чӀогӀа марзо кхетана хиллера цуьнан даг чуьра. ЧӀогӀа марзо кхетана хиллера, ца вахча Ӏа а ца луш, доцу рицкъа ваха лаар. ЦӀа веанчу хенахь чохь шен хӀусамнана а, доьзал хьагулбина хиллера цо, делахь вайгахь долуш долу хьал вайна дойуш ду, делахь а, оцу АллахӀан герга элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лелла волчу метте вахаргахь чӀогӀа шовкъе ву ша, аша пурба делчахь, шуна кхачамерг долуш долу хӀинца диъ лур доций хаьа, ша новкъа вер вара цига аьлла. Оцу хӀусамнана доьзал вистхилара цуьнга, хьанех аьлла. Хьо юха шарахь волчу гӀолехь хир дара, вай хьал чӀогӀа готта ду аьлла. ЧӀогӀа готта ду вай хьал аьлла, хьо юха шарахь волчу гӀолехь дара аьлла. Оцу метта и хезна жимах йолу йоӀ чӀогӀа ийман долуш яра боху церан. Хьан уьйтӀа а яьлла, хӀай шен нана, элира боху цо. Ой, и вай да мича воьдуш ву иза? Ӏеса некъ эцна воьдуш ву иза, я АллахӀан герга ваха воьдуш ву иза? ХӀай шен нана, элира боху цо, и рицкъ луш верг Дела ву иза, я и рицкъ луш верг вай да ву иза? ХӀан-хӀа, Дела ву, элира боху цо. АллахӀ тосур ма дац вай дӀа, и вай дӀавахийтинчул тӀаьхьа, дӀавахийтахьа и нана аьлла. Цара иза барт бина новкъа валийтар боху. Новкъа ваьллинчул тӀаьхьа муха ваьлла иза Хьатим? АллахӀана тӀе товжам бина ваьлла. Тахана вай санна машинаш ма ца хилла церан тӀехьовш. Баха аьттонаш ма ца хилла, аренаш ца лелаш, кийра меца болуш, киснахь хӀума а доцуш, Дела везар кийра а, дегӀ дог дуьзна а долуш, оцу кепара новкъа ваьлла Хьатимул Асам, Дела реза хуьлийла цунна. И новкъа ваьллинчу хенахь чохь а мацалла цуьнан ойла йийр йолуш вацара иза, АллахӀан герга кхин а кхача гӀерташ, и неӀ бийр болуш вара. АллахӀ дерриге хьал гуш ма ву, цуьнан товжам гуш ма ву, цуьнан ният гуш ма ву. АллахӀа цхьа къафила новкъа яьлла йоьдуш, дуккха гулам бина новкъа бовла боьдуш нахах тоьхна хиллера иза Хьатим. И ша нахах тоьхначу хенахь чохь цу нахана тӀаьххьара болуш болчу нахаца дӀавахарца массех дийнахь оцу нахана вевзина хиллера иза. Вевзина, цаьрца къамеле самукъадуьйлуш, шаьш муха боьду ца хууш дӀабоьдуш, муха делахь а, и къафила юьгуш верг а, иза цхьа эла хиллера, дуьненан хӀума дуккха долуш. Бусалба стаг хиллера иза. Шена мах лаьцна, нах лаьцна хиллера цо, ша цига дӀа а вигина хьавалорца, цунна лазар совдаьлла. Лазар совдаьлча, и тоба, цунна бахьана леладан стаг лор лахо волавелча, шайн юкъахь цхьа а ца карийна хиллера. Цунна лазар тохар иштта деана ма дацара. АллахӀ, хӀокхунна товжаме хьаьжжа хӀоттийна бахьана ма дара иза. Бахьана ду и шадерг цунна лазар кхетар. Кхуьнан хеттарш дан буьйлабелча, хӀара Ӏелам стаг вуьйцуш волу дуьнено хӀара хӀун шуна вай царна аьлча, и Хьатим вигна, цо би тӀибби набави вай элчанна дарбанца бахьана лелийна, бахьана лелийна Делан лаамца оцунна гӀолехь хилча, цо цуьнга элира боху, хьанех аьлла, хьо шена оьшуш стаг ву, ша цига дӀаваххалц шен царна хир ву хьо, дӀахаьттича шена гӀо дийр ду ахь хьарча доьхча, цӀа валалц долуш долу, рицкъанца долуш долу хӀума шадерг ша шена тӀелеца хьуна. Цо тӀелаьцна хиллера иза. Оцу буьйсанна доӀа дина хиллера цу Хьатимас: «Я Рабб, ахь шена елла махраж гуш ву-кх ша, хастам бу-кх ша хьуна. Делахь а доьзал бу шен бисинца ахь. Доьзал бу шен бисинца ахь. БерхӀ бу уьш, юучуьнца гӀийла бу уьш, хьайн ницкъ кхочуш. Берриге ницкъ хьоьгахь ма бара, гӀо дахьара ахь царна», доӀа дира боху. ДоӀа дина и охьавижира гӀан-набаршца царна вуно хаза гӀан гира цунна. Амма оцу цӀахь Ӏаш йолу йоӀ ма яцара, Ӏад Ӏаш, АллахӀ шен лай, цхьана хӀуманна тӀе а вигина, зийна шега беш болу товжам мел муьлххачу барамехь боккха бу, хиъначул тӀаьхьа бен цуьнан хьал достуш ма дац, уггар хьалха вай зуьйш ма ду муьлххачу халонехь, уггар хьалха зуьйш ду. Кхаа дийне, деа дийне даьллачу бухахь долуш долу рицкъ чекхдаьлла ма хилла хӀокхара дитина долуш долу, Хьатимас дитина долуш долу кӀеззиг дерг. Амма йоӀ са а детташ ша йолчохь Ӏаш, мелла а нана сагатдан йолаелира, белхар а деара, са а гатдира цара, сагатдечу хенахь йоӀе яьлча, шен нана йолчу кхин болуш болу доьзал болчу нанас бехкаш даха долийра йоӀе, хьажал хьанех вайгахь долуш долу хьал, ахь тӀе ца тайнехьара ша аьлла цӀийнда, соцур ма вара цӀахь, бахьана лелор ма дара, вай муьлхачу хьолехь ду гой хьуна аьлла, йоӀ ша йолччу яхара меллаша йист ца хуьлуш. Кийча айара йоӀ, я Рабб аьлла. Я Рабб, дуьненан дахарехь хӀинццалц цхьа тхуна рицкъ а латтийна, хӀинцачул тӀаьхьа тхан Эла волу АллахӀ ву-кх хьо. Тхоьга хӀоьттина долуш долу хьал гуш ву хьо, шен да хьо волуш герга дӀавеана ву-кх, хьоьца царна юкъаметтиг хӀотта. Я Рабб, баккъала а цу даьхьна долуш долу хьаьж маьрша а деш, тхан дахар хьо реза волуш агӀор тодахьара ахь аьлла. Цо доӀа дича, баккъала а бакъ долуш, бусалба а, керста а, жуьгти а, ша верг кхобуш волу АллахӀ, оццул ийман долуш долу доӀа муха дуьтур дара тесна? Дуьтур ма дац. Хьовсийша, мел тамашийна, ма доккха хӀума ду иза. Туьйранахь санна нислуш, АллахӀ хӀоттош ду иза, оцу АллахӀ тешна хилчхьана, и санна долуш долу хьал, уьйтӀа хуьлу чекхволуш паччахь вар боху шен эскарца. Паччахь ша велла ма вац цига, паччахь валийна ма ву цига АллахӀа. И цунна тӀаьхьахӀоьттина долуш долу эскар далийна ма ду АллахӀа. Оцу паччахьо ша тӀаьхьа волуш волу говр елахь, анкал елахь сацийта боху. Сацае хӀокхахь. ЧӀогӀа хьогах ву ша шена мала хи даккха. Мичахь сацийра цо? ХӀара кӀентӀехь сацийра, АллахӀа сацийтира иза. Цул тӀаьхьа цхьаъ вахийтина, хи да шена мала аьлла вахийтина, неӀ тоьхна. НеӀ тоьхначул тӀаьхьа и Хьатимул Асами цӀа дуй хиъна, и Хьатимул Асам хьаьжна даьхка вахана вуй хиъна, цаьргара паччахь хьогах вара хи лахьара, хи дехначу хен чохь. Хи малийна оцу паччахьна, и хи наха молуш долу хи дара иза. Цхьа а башхалла яцара цуьнан, цуьнан чам тайнера цуьнан, АллахӀа чам марзбинера цуьнан. Цуьнан шен кепара чам хетийтинера, шел динера и хи Дала. Оцу паччахьо хӀара хьенан чуьра деана ду аша аьлча, тӀаккха вийцара Хьатимул Асам бохуш волу оцу Ӏелам стеган цӀа ду иза аьлла, цу чуьра деана аьлча, цуьнан хи мелча, цуьнца а хир ду беркат аьлла, хастам бира боху оцу паччахьо. Цул тӀаьхьа хьакхайкха иша и шена тӀе аьлча, и вахана ву иза, и вахана ву хьаьжна даьхка, цуьнан доьзал бен бац бисина цӀахь аьлча. И цуьнан доьзал бен бац бисина цӀахь. Вайна тӀехь ду цуьнан доьзал, церан терго ян аьлла, шен меллаша хьа а даьккхина, кийса оцу хӀуманна чохь даши, хьан дӀахо дӀало царна, дӀадалийтар боху. Оцу йоӀан доӀа ма ду иза, оцу йоӀан товжам ма бу иза. Цул тӀаьхьа элира боху цу паччахьо, шайгахь долчу Делан дуьхьа сагӀа а даккха. Царна делла долуш долу рицкъа дукхачу заман да баха, дукха рицкъ делара цара боху цу дийнахь а, оцу АллахӀе цӀена товжам оцу йоӀа, оцу дас бар бахьана долуш. Оцул тӀаьхьа йоӀ йоьлхуш карийра боху. ЙоӀ йоьлхуш карийча, нанас чу а яхана элира боху: «Хьанех, хьо елха сен йоьлху, хӀокхул рицкъ АллахӀа хьан делла а долуш, елха хӀунда йоьлхуш ю хьо, самукъадала дезачехь?» аьлчахь, цо хӀун аьлла хиллера? Хьажахьа, шен нана аьллера: «АллахӀ кхоьллина волуш волу цхьа лай хӀокху дуьнен чохь вай терго йина вайга хьаьжчахь, хьан рицкъ вайна хилла, хьан маьршо вайна хилча, и АллахӀ къематдийнахь вай дегнаш цуьнца хӀиттаделла, и цхьа а вайга хьаьжчахь, вай хьал муьлхачу хьолехь хир ду?» ТӀаккха АллахӀе тевжира и боху. Цундела АллахӀ баккъала вай тесна дуьтуш дац. Вай товжам АллахӀца хилчахь, АллахӀ вай баккъала дуьненахь дуьтур дац, эхартахь дуьтур дац. Тахана вайн дуккха меттигаш бу тӀехуьйтуш. Цхьаъ бен воцу доьзалхо кхелха, тахана дӀакхелхинарг гуш ду, селхана кхелхинарг гуш ду. Авареш еш кхелха, гӀонехь диканехь кхелха, массанхьа кхелха, хӀара дахар халоне хуьтту, цхьацца къийсамашкахь долу, валлахӀи, вай АллахӀана тӀе болх биллина, вай ийманаш айа а делла, АллахӀца юкъаметтиг а хӀоттийна, вай Делан дуьхьа ког боккха дуьхьал, Делан дуьхьа собар доккху, АллахӀ цуьнан неӀ баьстий бен, АллахӀ цуьнан паргӀато йиний бен, АллахӀ дог хьаьстий бен, АллахӀ цуьнан гечдиний бен, цхьаъ вуьтур ма вац вайх цхьа а. Уггар хьалха теша деза вай. Оцу цхьаммо ма-аллара, вай массо а хен чохь и дагахь лаьтта, ахь закат даларгахь хьо сема хиларна аьлчахь а, хьанех, и дӀаделлачу бен шен рицкъ сов ца долу хьуна. И дӀаделлачохь шен рицкъ сов долу хьуна аьлла. И ду и товжар, и ду ийман. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ Шега тевжинчарна, Ша везанчарна, Ша резавинчарна, баккъала а вай Шена Ӏамал йинчарна дойла вай, АллахӀ гечдойла вайн массарна, АллахӀ къинхетам бойла вайх. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم أجمعين.